الناس اللي داخله الامتحان اللي هو 4 ساعات بس زي 553 ده 7 ساعات امتحان، مالكش حل من الدنيا 9 9:30 الصبح. تمام؟ فانت لازم تحدد كمان التايم، لو حددت المكان حددت التايم وتحدد الديت. وفضل نصيحه بقى في الموضوع ده، حاول دايما تمتحن في اخر دقيقه، اخر ثانيه، اخر لحظه. يعني لو الويندو بتنتهي من 25 نوفمبر انا احجز ب 25 نوفمبر. لو في عندي 9 ولا 9:30 اختار 9:30، لو في كمان 9:30 وثانيه اخد 9:30 وثانيه. اشمعنى ايه الحكمه من الموضوع ده؟ الحكمه دي كذا حاجه. اول حاجه ان انت هيبقى في قبليك 10 ايام الناس شغاله فرضا تدخل بقى سوق، لانك هتبقى عرفت الاسئله ماشيه ازاي والدنيا ماشيه ازاي والناس اللي وقعت والناس اللي نجحت، لان النتيجه بتظهر في ساعتها بريلر من الريزلت بتظهر في ساعتها. فانت هتبقى انت ايه؟ عشت الجو شويه وعرفت الدنيا ماشيه ازاي، ما تخش انت تتصدم والناس تتعلم فيك. خليك ناصح. تبقى لازم تدخل. فانت خلي بالك احنا في يعني كده عاملين خلي الناس تشارك مع بعض الاسئله. دي بعد ما بتبقى خلاص انت كده حجزت الامتحان رايح للامتحان الصبح، وانت رايح الصبح بتاخد معاك الباسبور، تمام؟ او بتاخد معاك الاي دي بتاعك. الناس اللي شغاله بره مصر عندها اقامات بره مصر طبعا الاي دي بكل دول العالم عليه صورتك واسمك والسيجنتشر والصوره السيجنتشر بتاعتك. من مصر من البلاد قليله جدا في العالم الاي دي بتاعها عباره عن صوره ابيض واسود والاسم بس، ومفيش صوره السيجنتشر. تمام؟ فبالتالي الراجل محتاج منك يشوف شكلك ان هو ده الشخص وهو ده الاسم، وان الامضه اللي انت هتمضيها له دي امضه اوثرايزد، لان المفروض ان انت اصلا امتحان اسمه اوثرايزد above ground storage tank inspector authorization signature، يعني الامضه بتاعتك دي زي امضه البنك كده. طبعا الكلام ده مش هينطبق حل الناس بقى اللي في مصر معهاش باسبور مثلا قبل كده او ما عطلناش او ضاع منهم او مش عايز ياخده، مفيش مشاكل خالص. ممكن تستخدم البطاقه بتاعتك، تستخدم البطاقه بتاعتي وهستخدم الكريدت كارد. الكريدت كارد بتاعك ويفضل لازم كريدت كارد، ما ينفعش يبقى ديبت كارد، لازم الكريدت كارد. الكريدت كارد من ورا المفروض ان انت بيبقى في مكان هنا انت بتمضي فيه الاوثرايز سيجنتشر بتاعت البنك. فانت بتروح حتى لو انت مش ماضيها يعني هيخلوك تمضيها قدامهم وبالبطاقه بتاعتك، يبقى انت كده هو حقق ال3 شهور، اسم صوره اوثرايز سيجنتشر. بعد كده هيبدا يعمل معاك بقى حركات مش ظريفه هنشوفها دلوقتي في الفيديو. تعالوا نشوف كده ايه اللي بيحصل وانت داخل لجنه الامتحان الصبح. انت كده خلاص بقى رايح الامتحان. At Prometric, we have two goals. One is to make your testing experience as stress-free as possible. The other is to do whatever we can to protect the value of your credential in the market. The biometric check-in process and security procedures in place at our test centers help to do just that. We believe that the more you know about what to expect at the center on your test day, the more comfortable you will feel coming in, and the better you'll perform on your test. We hope that by learning about it in advance of your test, you'll feel more prepared and less nervous about what to expect. Biometric check-in is part of our normal test center check-in procedures, but is not required by all testing sponsor programs. When you walk into the test center, you will be greeted by a Prometric Test Center Administrator, or TCA. The TCA will ask for your name and for a valid form of photo identification. The TCA will look to see that you, the person standing there, look like the photograph on the ID you presented. Acceptable forms of ID include a valid government-issued photo ID, such as a driver's license or passport. This will be predetermined by your testing sponsor. Next, the TCA will assign you a locker and provide you with a locker key. Our test center regulations state that all of your personal belongings, including cell phones, cameras, car keys, jackets, hats, or any other item, be placed in your temporary Prometric locker throughout the duration of your time in the test center. You will be permitted to keep your ID and your locker key with you at all times. After placing your belongings in a locker, you may be asked to sit in a comfortable waiting area for a few minutes until you are called once again by the TCA to proceed with biometric-enabled check-in procedures. Biometric-enabled check-in is a process that includes everything from validating your photo ID to capturing a fingertip scan. When your name is called, a TCA will perform your computer check-in procedures.
You will be asked to present your ID to the TCA and to sign your name on the daily login sheet. The TCA will visually inspect the picture and signature on your ID and then swipe or scan your identification through a digital reader. Doing this electronically verifies that the personal information stored on the ID is accurate. Next, you will be asked to provide a scan of your fingertip. You will not experience any pain or discomfort of any kind from the fingertip scanner. If this is your first time testing with Prometric, you will be asked to scan your fingertip multiple times. A total of 6 finger swipes, 3 from your right hand and 3 from your left, will be taken. The TCA will walk you through the process 1 finger swipe at a time. Once all 6 scans are complete, the combination of scans will create 1 complete fingertip pattern template. Think of it like 6 puzzle pieces coming together to form a complete picture. This will allow Prometric to match your fingertip pattern with your name and the picture on your ID. The TCA will ask you to turn your pockets completely inside out. The reason for this is to show without a doubt that they have been emptied of all personal belongings. After your pockets are checked, the test center administrator will scan you with a handheld metal detector wand as an added security measure. You will be scanned prior to each entry into the test room, including when you return from breaks. The scan will be done in full view of the TCA DVR camera, so it will be recorded, and any complaints or escalations can be properly investigated. Please rest assured that the metal detectors do not affect pregnancies, pacemakers, or other medical equipment that's connected to the body. These procedures are designed to protect you and assure fairness for all candidates testing. The biometric information you provide, including your ID information and your fingertip pattern scan, is protected by multiple layers of security and remains safely stored. Capturing your fingertip pattern template is simply a way for Prometric to match the things that make you unique: your fingertip, your name, and your photograph or image to a testing event happening that day. The purpose of collecting this information is to verify that you are who you say you are throughout your Prometric testing experience and to protect the value of the credential you will receive. There are some additional check-in procedures that may be necessary for you depending on what test you are taking. We'll cover them briefly, but remember, not everyone will have to go through them. Be sure to read all documentation provided by your testing sponsor prior to your test day. If you have specific questions or concerns, please contact your testing sponsor. Depending on what test you are taking, you may also be required to provide a test day photo. The TCA will take a digital photograph of you as a part of the check-in process. The TCA will explain all of the standard rules and regulations that apply to Prometric test centers, as well as any that apply specifically to your test. The TCA may also provide you with any لغايه هنا خلاص خلصنا التفتيش والفيريفيكيشن. من حقك حاجه واحده بس، ان انت يبقى عندك بلانكت شيت يديك ورقه فاضيه، تمام، بحيث انت لو عايز تعمل حسابات، تعمل كالكوليشن، تعمل درافتنج، موجود معاك. تاني حاجه من حقك تطلب كالكوليتر، يعني آلة حاسبة، لو في آلة حاسبة زي اللي موجودة معاكم هنا كده. هو دي المفروض ان هو بيديها لك، بيدي لك آلة حاسبة بحيث ان انت لو عايز تشتغل. باي ذا واي في كالكوليتر اوريدي موجودة في البرنامج او في الامتحان نفسه على الجهاز. مسموح لك تستخدمه، هنشوف حضرتك تستخدمها ازاي. بس لو انت عايز تبقى الحاجة فيزيكال، اوكي مفيش مشكلة، اطلبها وهيدوها لك. تمام؟ وهيدي لك قلم رصاص معاك او قلم ملمسطر كده بحيث انت لو عايز تكتب النوتس بتاعك. دي من ضمن الحاجات اللي من حقك تاخدها جوه بس. Don't hesitate to ask the TCA any questions you may have before your test begins. Once in the testing room, please be mindful of the other candidates testing and follow the TCA's instructions. If you have questions while testing, simply raise your hand and a TCA will come to assist you. Depending on the test you are taking, once you are sitting at a computer and have begun, you may be permitted to take breaks. While the initial biometric-enabled check-in process is complete at this point, the fingertip swipe machines will be used to validate when you leave the testing room for a break and when you come back. When exiting the testing lab to take a break, you will be required to present your ID to the TCA and to place your fingertip on the scanner. You will also sign your name on the daily roster log. When you return from your break and want to re-enter the testing room,
You will repeat the same process. Doing this will match your fingertip scan against the scan you provided during check-in to ensure that the person who left for a break, you, is the same person returning to the test room and the same person who checked in earlier that day. Finally, upon completion of your exam, you will sign out of the test lab by providing a final fingertip swipe. Biometric check-in is fast, effortless, and effective. It ensures the integrity of the credential you are investing your time and money in by keeping it secure. Biometric information allows us to match a face and a fingertip with a name, and to protect the public by ensuring that those people who carry credentials are the same people who earned them in the first place. Remember to study well, bring a valid form of ID, and get a good night's rest. We look forward to seeing you on your test day. نخش كده في الجايد لاين. الامتحان شكله عامل ازاي؟ الامتحان هو 7 ساعات 2 سيشن كلوزد واوبن. هتدخل الاول الكلوز 3 ساعات. معظم الناس في خلال ال3 ساعات دي بتخلص الامتحان ساعتين ونص. محدش يعني معظم الناس محدش فوق 3 ساعات قوي يعني. تمام؟ الا بقى الناس اللي هي اصلا من ايام الكليه وهو اصلا قاعد في اللجنه. هو في ناس كده يخلص ويفضل قاعد بقى ما يسلمش اللي في اخر الوقت يرازي في المراقب. تمام؟ هنا انت ما بترازيش الا في نفسك لان الجهاز ده محجوز لك انت حر. تمام؟ في بعد كده بتخش امتحان الاوبن بوك. بتلاقي امتحان الاوبن بوك 4 ساعات. تمام؟ 4 ساعات الناس في الغالب بتخلصوا مش قبل 3. يعني مش قبل 3 ساعات الصراحه يعني. الا بقى لو واحد ايه مع الاسئله وداخل مخلص يعني. فده قصه ثانيه. بعد كده بتمتحن الامتحان في برومتريك سنتر. توزيع الدرجات انت الامتحان بتاعك 150 سؤال. يعني هتخش الامتحان هتلاقي الامتحان بتاعك عباره عن شقين. في امتحان كلوزد وفي امتحان اوبن. امتحان الكلوزد في الغالب 100 سؤال. امتحان الاوبن 50 سؤال. يعني انت التوتال بتاعك كام؟ 150 سؤال. بس باي ذا واي ما بيصححلكش 150. المفروض ان كل سؤال تقريبا بدرجه. تمام؟ بس انت ما بيصححش 150 اللي بتصلح لك من 125. قال لك طب ال 25 سؤال الزياده دولت راحهم فين؟ قال لك ده حاجه اسمها كده ايه؟ بري تيست. بري تيست. يعني ايه بري تيست؟ الاي بي اي من سنه يعني انا مثلا دخلت 570 في 2009 لغايه اتذكر لغايه 2013 الامتحان ما اتغيرش. الامتحان بتاعي زي ما هو اسئلته باختياراته. فالاي بي اي لقى ان الموضوع ده مش هينفع والناس بدات الشهاده تنتشر بشكل كبير لغايه ما قربت تبقى اقل من ليفل 2. طب الحل كان الراجل قال لك انا هغير الامتحان. طب ينفع يشقلط الامتحان كله مره واحده؟ يعني البيزنس عنده ممكن ايه؟ يحصل اضطراب. فلازم يبقى في انتقال سلمي للايه؟ للامتحان. من مرحله الامتحان المحفوظ يبقى حاله الامتحان المعتمد على التفكير والناس اللي مذاكره. طب ده يتم ازاي؟ قال لك انا كل شويه هاخد من 150 سؤال دولت 25 واحط 25 جداد. طب ال 25 جداد دول ممكن اللي بيكتب الامتحان غلط. السؤال اتفهم غلط. الاختيارات فيها 2 صح لاي سبب من كان. طب اعمل ايه؟ قال لك ال 25 سؤال دول حاجه اسمها البري تيست. دولت تجاوبهم صح تجاوبهم غلط مش هيفرقوا. طب انا في الامتحان ابقى عارفهم؟ لا للاسف الشديد. دايبين جوه الاسئله. انت ورزقك بقى. يعني في الغالب طبعا الناس اللي زي حضرتك كده اللي هو حريق بقى امتحانات ولا بتاع فانا عارف الاسئله بس السؤال ده كده جديد يا جدعان. السؤال ده صيغته كده مش راكبه. بس السؤال ده انا ببقى عارف ان ده بري تيست. بس طبعا ما تقدرش تجزم. وطبعا الكلام ده مش صح ان انت تلعب عليه. انت 150 انا عايز اجيب 150. انا تارجت اجيب من 150 تمام؟ فاحنا بنركز وبنلعب على ان احنا نجيب ال 150 سؤال كاملين. طيب بعد كده هل انا مطلوب مني اذاكر كل الاكواد؟ انت عندك 9 اكواد. في كمان كود هنا اتضاف زياده 577. في 9 اكواد عندك بتذاكرهم قدامك في الماتيريال بتاعتك. ال9 اكواد دول مش كلهم بنفس الويت، مش كلهم بنفس القوه. في حاجات الويت عليها كبير، يعني هتلاقي الويت بتاعك 653 ما بيقلش عن 50% في الامتحان. وزي ما قلت لك النسبه دي كمان زادت في بعض الامتحانات الاخرانيه وصلت ل 70 و80% من الامتحان. عندك حوالي 75 سؤال بالميت من 150 من 653. 650 يعني تقريبا 20 سؤال بما فيهم المسائل وخلافه. تمام؟ ازم 9 يعني بتاع حوالي 18 سؤال 15 سؤال ما يتعلق بكل الويلدنج هو 577. يعني هنا اضيف عليه كمان 577. الاثنين مع بعض بيعملوا حوالي 15 سؤال.
ازمي 5 برضه في حدود 15 سؤال اللي بيتكلم على الان دي تي بشكل عام حتى اللي في الاكواد. تمام؟ 500 بقى 75 51 و52 71 هتلاقي اللود بتاعهم اقصى حاجه 7 اسئله 8 اسئله. يعني من الاخر عايز اوصل لك رساله اقول لك فيها ايه؟ اقول لك ان انت لو ذاكرت الشويه اللي في الاول دولت اول 4 اكواد او اول كودين انت كده نجحت. خلاص. الباقي ده كله لو ما ذاكرتوش خالص مش هيفرق كتير معاك في الامتحان. بس احنا بنقول ايه؟ في درجات وبريورتي لكل واحد. لو انت قدامك شهرين على الامتحان ذاكر كله بنفس الويت، اقرا كله وذاكر كله. طب انا ما قداميش الا شهر. لو ما قدامكش الا شهر انصحك نصيحه. ذاكر 653 كويس و650 واقرا ازمه 9 وازمه 5 وخد فكره على الاسئله اللي جت في الامتحانات في الحاجات دي وبس. ما تضيعش وقتك. ما عندكش وقت تضيعه وضيع وقتك في الحاجات الثقيله 653. لو انت قدامك اسبوعين على الامتحان فما فيش مشكله. ممكن تذاكر 653 بس وخد فكره عن الاسئله اللي جت في الباقي ده كله. لو انت ما عندكش الا اسبوع بقى ربنا معاك. انصحك تعمل ريليست. لا خش ان كده كده خلاص يعني سبق الصيف والعذاب خلاص ما بقاش فيه حاجه هتبكي عليها. يعني ادخل بقى وخلاص. ذاكر بقى 653 بس وشوف الاسئله اللي جت في الباقي كله. عرفت تجيبها جيبها، ما عرفتش هو 653 بس ادخل الامتحان على كده وتوكل على الله. نجحت ما نجحتش ايه؟ ادينا شفنا الاسئله وجربنا وعشنا التجربه وعشنا الجو والتفتيش والجو ده والتست جاي يعني. ايه؟ مفيش التجربه 15000 جنيه.